Birhen del Carmen. Talakad tamu pu para king dalit. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ing labi ku. Ban maigkas ing siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Ligaya king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Pamanisi, itamu ngan pu. O Dios ku at Ginu ku, makasakab ku arap ning kakatas-katasan mung upaya. King mabilug kung pangatau, king mabilug a kaladua ku, at king mabilug a pusu ku, samban da ka pu, bubulalag, pupurian, parangalan, at paligayan. Ika pung kikilalanan kung Dios ku at Ginu ku. Keka pu sasalpantaya ku. Keka pu manalig ku. At keka maniwala kung patawaran mu ing kasalanan ku. At ibie mu ing saup mu at pamanatili kaniti at ing ligayang sasadya mu karing magparating malsinta keka. Kikilalanan ku pu ing masapsap kung kelang pasalamat at sablang kakulangan ku't kasalanan. Kaniti ngan sisisi ku at yaduan ku, lunusan mu ku sang patawaran. Panandaman ku, Dios ku, ing pikasalanan da ka. Ika ing kayapan alang angga. Magtantu kung matibe king saup ning mal mung grasya. E na mikasala kapilan man, mangilag king makapauli king pamikasala, magkumpisal, mamayad king kasalanan ku, at pagkapilitan da kang punsayuan at pamatulan. Patawaran mu ku, Ginu, ban king kaladuang malinis at dalise, purian ke ing kasantu-santusan a Indu mu at Indu ku, at apakirasan ku king masikanan nang pamamilatan ing grasyang makapasubaling yaduan ku keting Triduo king kapuri mu pu't ikaligaya at pakinabang ning kaladua ku. Ya nasa. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. Itamu ngan pu. O Birhen Maria, Indu ning Dios at Indu mi namang makasalanan, at tanging talapanampun da ring makasulud karing kekang sagradung eskapularyo. Uli niti, ing Dios hinirang na kang induan na. Yaduan ku pu keka, pakiabutan mu sa king kaluguran mung Anak ing kapatawaran king kasalanan ku, ing pamibayu ning bie ku, ing pangakabus ning kaladua ku, ing panulu king kalipitan ku, ing tula king lungkut ku, at ing grasyang makapasubaling yaduan ku keting Triduo, nung makabage king maragul nang ikapuri at ikaligaya ning Dios, at ikakayap ning kaladua ku. At aku, Indu ko, ba kung apakirasan, magdalirayan ku king masikanan mung pamamilatan, at buri ku sang apakiwangisan ing Espiritu ring sablang angeles, santos at banal, ba ra kang tapat apurian at yagum ing siwala ku king karela. Gagalangan da ka pung minsan at makalilibu, ngakung sasabi: Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king katlung aldo, itamu ngan pu. O Birhen del Carmen, Mariang kasantu-santusan, king pamiladlad mu karing Carmelitas, agyang kaybat ning kamatayan da, antimong malugud a indu, ring misusulud king kekang Santo Eskapularyo, pamatulan mo ring kaladua ra. Nung atilu king purgatoryo at king panalangin mu, apakiabutan mu ing mayangula ketang lasa, balang numabang king Dios a Ginu tamu karin king ligaya. Pagamu-amu ku pu keka, Indu ku, pakiabutan mu sa king Dios ing tupad ku king tungkulan ku anting bininyagan, at king debosyun king Santo Eskapularyo. Ita sang kamtan ku iting makapasubalin lugud. Makanyan pu, Indu ku, panigapu ku king mipnung kababan lub keka, ngaku: Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepailakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, at nung mapupus na ing bie mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulung, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at kamtan ing pangaku ning Ginu mi tang Jesucristo, ya nasa. Pamupus a panalangin. Itamu ngan pu. Kasantu-santusan a Birhen del Carmen, pagnasan ku king ding sablang mitakpan la lalam ning lilung nang kayampunan ning kekang Santo Eskapularyo. King ding sablang magum langan sa keka, Indu ku, king matalik nang aptas ning pakamalan mung tanda at insinya. O leguan na ning Carmelo, lawan mu ku e pung makasakab manalangin arap ning mal mung larawan. At pagkalam mu sa kekami ing malugud mung ampun. Pagsakdalan mi pu keka ing kalimpitan na ning kekeng Santo Papa, ing kalimpitan ning Santa Iglesia Katolika a Indu mi, antimurin ing kalimpitan na ning mabilug a yatu, ing kalimpitan ku, at ing kalimpitan ding kamag-anak ku at kakaluguran. Lawan mu pu karing mata mung mapamakalulu ring dakal a pakakalulung makasalanan, herehes at sismatikos, nung makananu lang mikasala king dibinung Anak mu, at ding dakal a bininyagan, nung makananu lang makalukmuk king dalumdum ning paganismo at fundamentalismo, king ding sabla, pasibalik la sa lub keka, at luguran da ka, Indu ku, antimo aku. Pagnasan da kang luguran ngeni king sablang panaun. Yan nasa. Talakad tamu pu para king tauling dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones, kambe da ring karelang familia. Ding masi-sponsor, ila pin pu Edna Villamor, Marlene Kalilong, Mila Nagit, Norma Aguas, Miriam Gonzales, at Marie Magtoto. Pasalamat nang JR Manalo. Birthday Thanksgiving nang John Caleb Navarro. Speedy recovery da di Father Larry Sarmiento, Angelo Bonus, Manolo Jaime, at Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Cecilia, Simeon, Aurelia, Marby, Nardo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Alexander, at Enrica. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Good morning. Mayap a yabak pu, Among. At iti na pu ing katlu tamung aldo pamagsadya, ing tauling aldo, bilang pamagsadya king piyesta ning Our Lady of Mount Carmel. Nya ba tang maging matampang ganap ngening magmasusi kareting banal a misterios, aminan tala pa at pagkalungkutan ding agawa tang kasalanan, anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing mamarusa karing magmayabang karing sarili rang upaya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing pepakilala karing taung musmus, ketang e mu pepakilala karing mangabiasa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang pepakilala king Ibpa karetang buri mung makakilala keya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung antabayanan na kami ning sala ning kekang katutuan, paintulu king kekang kayarian, busal ning yatung mipmu karing sala, a salang king keka. Kristiano ing lagyu at ing aling ebanghelyo kekeng ikakaligaya. Mananu na sanang ing lugud mu, gawa na kaming agpang king keyaus mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, gamitan ke i Asiria anting palu-palu, ban parusan ke itang kamuan ku. Tuburan ke i Asiria, ban lusuban ne ing bansang alang takut kanaku, ding taung pepasari king mua ku. Tuburan ke, ban manyamsam, manako, at ban dakurakan na la ring taung anting dinat king dalan. E makanyan ing isipan na, at e makanyan ing kapagnasan na. Atin yang sariling babalakan a mabagsik ing ari na ning Asiria. Makasadya yang manyirang dakal a bansa. Mapagmaragul ya ing ari na ning Asiria, ngana, aku mu ing makidapat kanyan, masikan ku, biasa, at mautak. Leko ku la ring angganan a mamilatan karing bansa, at simsam ku ing sablang pibadyan a tinipun da. Mengari ku king toro a mendamusak karing taung manuknangan karin. Mengari lang pugad manuk ding bansa na ning yatu. At kinua ku ing pibadyan a tinipun da, kalupa ning pamangwa karing ebun a makatipun. Ala mang pakpak a dinalipakpak, ba na kung pamatakutan. Alang asbuk a ginaga, ban mitakutan ku mo sa. Dapot nganang migsalita ning Ginu, maygit ya pa wari ing palakul kesa king gagamit keya? Maygit ya pa wari ing lagari kesa king gamat a tatalan keya? Aliwa ing palu-palu ing mitatas king tau. Ing tau ya ing mitatas king palu-palu. Padala yang sakit ing Ginung mayupaya, ban parusan na la ring tanam nang ating masanting a pamikakatawan. Sakit lang alang patugut milalablab king katawan da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. O Ginu, ding kekang memalen, karela lang lilipulan, at ding kekang pinili, karela lang alipitan. Ding mebalu ampong dayuan, pamaten da la, pati na ring anak a mengulilang tata. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Karelang sasabian, ing Ginu e na man akakit ing kekatang daraptan. Ing Dios ning Israel, iti e na apapansin. O balen ko, bakit mapurul ka isip? Mangmang, kapilan ka pa mabiasa? Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Dios ya ing makigawa king balugbug at mata. Balu yu galang e ya makaramdam at manakit? Sasabian na no ring bansa, e no wari parusan. Ya ing talaturu ring sablang tau, ya wari ing alang balu. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu e no painggulutan ding keyang memalen, nilakuan ding taung keyang pakamalan. Ing e pamangabiran, magbalik karing piyukuman, at ding taung makatuliran, karela yang igalang. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nuan ka, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus nganang migsalita, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Wa, Ibpa, uling iti sarili mung tula at kaburian. Ing sabla, binye na kanaku ning Ibpa ku. At alang makakilala king Anak, nune mu ing Ibpa. At alang makakilala king Ibpa, nune mu ing Anak. At detang birian ning Anak makakilala keya. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Morning. Morning pu. Kumusta na kayu pu? Kumusta nang lahat? Nakakakita pa po ba kayo ng kahulugan sa mga nangyayari? Ano na pala, sa buong mundo, 13 million na po yung tinamaan ng COVID, no? At ang WHO nagdeklara na worse, worse, worse. No? Expect the worst from World Health Organization. Kaya ito pong mga nangyayari, tunay na nakakalito, nakakabigay na talaga ng takot sa ating lahat, no? At yung mga scientists natin, siguro, no, kanya-kanya ng pagmamadali para makatuklas talaga ng gamot at saka ng bakuna para matigil itong pagkalat nitong virus. At salamat naman sa Diyos sa regalo ng pag-iisip. Sa pamagitan po ng ating utak, eh, we are able to comprehend and to understand things. Ito, kaya ang tao'y nakayanang likhain ang science, ang pag-aaral sa lahat ng bagay ng science. Pero hindi raw po lahat ng bagay nauunawaan ng utak. May mga bagay, kahit na gaano karunong ang utak, hindi ito maintindihan. Kaya binigyan pa tayo ng isa ng Diyos ng kakayanang umunawa na hindi kayang unawain ng utak. At yan po yung ating puso. Ang puso'y hindi lang nakakadama, kundi yan eh nakakaunawa. Na, kasi sa mga ibang mga tao, kung minsan, hindi, ika nga, kahit anong gawin nila, parang hindi maintindihan kung bakit ang anak nila, ang dunong-dunong, tapos ang napangasawa, tricycle driver, ang ganyan, no? Pero sa isang taong may puso, nauunawaan yan. Kasi puso ang gagamitin pag ganyan, no? Pero may mga bagay-bagay po, hindi kaya ng isip, hindi kaya ng puso para makaunawa, para maintindihan ang mga bagay-bagay. At ang Diyos ay binigyan tayo ng pananampalataya. Ang pangatlong kasangkapan para maunawaan ang mga bagay-bagay na hindi ko minsan matarok ng isip, hindi rin maintindihan ng puso. Pero yung pananampalatayang yun, ang siyang bukod tangi lamang kayang maarok at mabigyan ng kahulugan ang mga nangyayari. At ito nga pong ating ebanghelyo ngayon, no? Ito yung gandang simula ng panalangin ng Panginoon. Nagpapasalamat siya sa kanyang Ama dahil meron siyang mga bagay-bagay na inilihim sa mga marurunong, pero pinaalam sa mga musmos, no? Kasi kahit anong talino ng mga tao, mayroong mga bagay-bagay na hindi na maunawaan, maintindihan, hangga't hindi sila tutulungan ng Diyos. Kaya hindi natin pwedeng pagyabang na marunong na marunong tayo, na kaya natin ang lahat. Hindi. May mga bagay na it's only with God's grace and with God's assistance that we can understand and comprehend things. And that is the power of faith. Di ko po alam kung narinig niyo na yung kwento ni Abraham. Nagkaroon siya ng kapitbahay kasi mga nomads yan eh, no? So, dun sa disyerto, ano lang naman to eh, myth. Na meron daw siyang bagong lipat na nakatabi, na kaya lang hindi naniniwala sa Diyos. At silang dalawa laging nagdedebate tungkol sa Diyos, ganyan. Pero si Abraham, eh, pasensyoso dito sa hindi naniniwala sa Diyos. Patuloy niyang pinapakita ng kabutihan, kagandahang loob. Actually, pinapakain pa ito, pinagdadala ng pagkain, binabahaginan kung anong meron siya. No? Eh, itong bagong lipat, eh, talagang desididong wala naman talagang Diyos. No? Yung ganyan. Eh, itong si Abraham, bago matulog paggabi, naghahandog kay Yahweh ng isang galon na gatas para kay Yahweh. Ilalagay sa labas ng kanyang tent. no, lalabas doon. So, yung minsang gabi, inilabas niya, no, para handog kay Yahweh. Ito namang di naniniwala sa Diyos, "Ano naman yan? Wala namang Diyos. Sa palagay mo, iinumin ng Diyos yan? Hindi naman iinumin ng Diyos yan. Wala namang Diyos," sabi niya. At yun nga po, no, ang inintay nitong atheist kung anong mangyayari dun sa gatas, kung mayroon ngang Diyos iinom. No, hindi siya natulog magdamag. Pero dahil yung mga madaling araw, eh, medyo naidlip siya sa kahintay sa Diyos. Ano, nung magising siya, nakita na lang yung bakas ng kamelyo at wala na yung gatas. Kaya sabi ng atheist, no, nung pagkagising ni Abraham, sabi mo, Diyos ang umiinom. Hindi naman Diyos ang uminom ng gatas mo. O yan, o, tignan mo, may mga bakas ng kamelyo. Kamelyo ang uminom diyan, hindi ang Diyos. At sabi ni Abraham dun sa atheist, sabi niya, "Talagang isa kang tanga," sabi niya. "Nakita mo ang bakas ng kamelyo, pero bakit di mo nakita ang bakas ng Diyos? Ako ang nakita ko, ang bakas ng Diyos," sabi niya, no? So anyway, sa atin po, kung minsan eh, mga physical na bakas lang ang nakikita natin. Pero with the aid of our faith, it is then, it is there that we are able to see the presence, the movements of God. Kaya ito pong panahong ito ng pandemya, no, sana'y patuloy na palusugin ng Diyos ang ating pananampalataya. Sa binyag, ito'y binigay sa atin. Sa pamamagitan nito, eh, nakakayanan nating maunawaan yung hindi kayang unawain ng ating isip, ng ating puso. Pero with the aid of our faith, we are able to give meanings and to understand things that are happening around us. Amen. Ngeni pu, anting mikakapatad, anting pigkaluban nang pangatlung kasangkapan para makaintindi ning Dios, ing kasalpantayanan. Kaya tala idala at ilapit deting sabla tang kayadwanan, nga tamung makibat, Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para king Santa Iglesia Katolika, mika kasimplian ya sa at kababan a kalupa na ning karing anak, ban akilala at apakilala ing Dios king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para karing pamuntuk ding bansa, e ro sa tatakpan a panimanman king Dios ning karelang pibandian at upaya, balang makapagplanu at makapagdesisyun masalese para king ikasaplala ring karelang memalen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para karing kekatang kayanakan, manatili la sa karela ing kababan ban keta akilala re ing Dios at abalu ra king mangapawi ning kabiasnan at talino, alang apanaligan nune mu ing pakalulu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para kekatang ngan makatipun keti, akilala ta sana king ing bukud mung tune degulan, ya itang binye na kekatamung Kristo, ing sobrang natural a bie ning Dios, kapamilatan ning binyag at ding aliwang sakramento, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupayang Dios, pasulungan mu sa at papanatilian ing kekeng kababan. Balu ming iti malaguang mabating. Inya saupan mu ke sanang magkapilit parating mimingat king dalan a kapamilatan na akilala ra ka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang banal a Iglesia. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng sumulung king kasalpantayanan at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, a ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Ika pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at miyubug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Yampang tamu pung wagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan, peace be with you. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siglaud tamu pu, ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi ing antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Santa Monica, ipanalangin mu kami. Birhen del Carmen, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king pamakirake mi king misteryo niting Eukaristia, ipaintulut mung ing magligtas mung lugud sumulung karing pusu mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, mame tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. King Dios. salamat, mayap a oras kekayu ngan, magandang araw po, maraming salamat. At ingat po kayo, mimingat ko ngan, physical distancing, sige po, ingat, ingat.